Koman sa va ? Sa va, trè bien. Ah, ou sé ki ? Cédric ? Cédric. Ousa ou abit ou ? Inn dé Banbou. Ah bon ? Oui. Bonjour, Saint-Pierre, laba, ou vien isi pou ashté mang ? Na poin mang sinon. Hein ? Na poin mang sinon. Na poin mang ? Mé la, ou la vi dan sèt périod lané la, koman sa i fé, na mang la ? Ah, bin, mi koné pa. Sé pa isi, tout i sort avan, non ? Hein ? I sort avan toultan. I sort avan. Isi, lo tan lé méyèr isi, non ? Oui, lo tan lé méyèr. Alé, bon, alé voir in ti kou madam la, alor. Hein ? Madam, bin, ousa ou gingn bann mang la ? Dèrièr mon do. Dèrièr out do ? Oui. Sa ma gard in kou la ? Ah bin non, i voi pa. I voi pa. Eh, ou néna déza mang isi, alor ? Oui, oui. Eh bin, di don. Bin, lé gayar, alor. Bin, mèrsi bien, alor. De rien, monsieur Jean-Claude. Lé bon, nou artrouv, alor. Lé bon. Alé. Bin voilà, mang. Ah bon ? Koman sa va, ah bon ? Sa va, sa va, ou lé bien ? Sa va, sa va, sa va. Ou la fé kui manzé ? Ouais, é bin la, di amoin, vien fé in tour, mani. Apré, si néna fé pou fé, mi may dedan. Yèr soir, ma fé kari volay, moin, ma di non dedan, moin. Ah bon ? Alé, Jean-Claude, gard mon kari volay. Ah, lé bon, la. Ma di, bon, shinoi, mé pli for ke zot. Ou manz tang ou ? Non. Ah, moin non pli. Mi manz pa la viann. Mé la, pou bonpé, la, néna, donk, bin, pa pou tout le moun, de tout fason. Dé moun, bin, kat moun va manzé. Lé bon. Hein. É big up Kanal Austral. Ah bon. Mé la, kosa zot i fé, zot, la ? Nou antrinn plish mang. La, mé kan plish mang avèk kouto, la, pi trouv lé plishèr. Mang, ma parti rodé Saint-Gilles laba, la, hein. Ah. Ma trouv sa Saint-Gilles, lé promié mang de la sézon. Avèk, ou rankont an oktob, avèk la mori. Hein ? Sa fé sa èk la mori. Sa fé sa èk la mori. É ousa lé plishèr i lé, lé plishèr, sa i lé, na pi ? Bin, néna lé plishèr, kouto i koup pi, kouto. Ah, tonton, fine rod partou. An plis, zot i rod lo kouto i koup pa, alor k'isi, lé bonpé kouto i koup. Bin, nou, hein ? Kouto. É néna lé plishèr, néna tout. Hein ? Lé plishèr, i koup pa. Hein, néna di laba, atann, la, rodé. Banna i doi kashèt, kolé pa la, non ? Rodé isi, koman i lé. Banna i èm kas lé kui. Hein ? La kashèt, ma alé rodé. Hein ? Lé bon. É, kouto i koup, néna bonpé isi. Bin. Hein ? Atann, va alé rod kouto i koup osi, hein ? Lé bon. La, ou bat ali avèk lo kouto talèr la, hein ? Alor, gard la, hein. Hein. Ou voi koman i fé la ? Mi voi, mi voi, mi voi koman i fé la. Ouais. Bin, é sa fé in mang avèk la mori dedan. La mori. É shoushou, sé poukoi ? Shoushou, sé pou mèt dan lo kok. In kok o shoushou. Ah, sé bien. Voilà. É apré, néna kari tang. Non, pa kari, sivé tang. Sivé tang. Sa, Toto, sa fé. Hein ? Sa pou ou, sa ? Sa sé pou ou, mi koné. Hein, tout lo mal ke la donn amoin pou lé rod tang pou ou, hein ? Oui, oui. Di amoin mèrsi, s'il te plaît. Mèrsi. Ah, ankor. Mèrsi. Ah oui, di mèrsi, Calix. Mèrsi, Calix. Voilà, parske sé Calix, sa parti déplas ali tout la zourné pou rodé. Voilà, mavé bezoin, mavé anvi manz sa, voilà, ma rtrouvé. Mèrsi, mèrsi, mèrsi bokou. Lé bon. Voilà. Alor, zot i abit an Frans, ousa ? À Bourg-en-Bresse. À Bourg-en-Bresse, nou lé an vakans à La Réunion. Nou lé an vakans à La Réunion. Bourg-en-Bresse, sé a koté de Lyon, pa tro loin de Lyon. Oui, pa koté de Lyon, a koté de Lyon. Donk voilà, la, nou lé an vakans é bientôt, i fini nout vakans. Ouais, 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 ouais. Omoin, la manz out tang. Bin, ou va manzé la, pankor kui, hein. Omoin, ma manz mon tang. An tou ka, ma pans koman manzé. Voilà, é pou gingn manzé, i fo sa flat in ti pé Toto, la, hein. Parske san Toto, la, hein. Sé li ki fé. Sé Toto ki sa fé lo tang. Lo tang, la, ouais. Sivé tang. Sivé tang. Sa sé pou moin, sa. Li partaz, mi donn sa konm in zèl. In zèl. Sa, la, pou la zèl, koman i fé ? Pran lo pié ? Mé bon. Non, mé sa, sé bann kouto i koup pa, sa. Ou ropas kouto, pli ? Lé bon, alor, OK, alor. Lé bon, lé bon, alor, OK. La, ou lé o shoushou ? Oui, la, moin lé o shoushou. La, la shanj amoin de pos. La shanj amoin de pos. La shanj amoin de pos. Hein. La, la di konmsa, la, konm mi vien déor, la di, ma fé lo shoushou. Ah, lé bon. Voilà. Domoun déor, la, la. Ouais, moin, mi sort Cilaos, moin. Cilaos, ou sort ? Oui. Eh, donk, shoushou, ou koné ? Non, mé paran i sort Cilaos. Moin, mi lé né o Por, moin. Ah, ou lé né o Por. Shoushou, mi koné. Ah oui. Lé bon, alor. Sak i koné pa shoushou, i koné pa moin. Voilà, lé bon. Nana, koman sa va ? Sa va, sa va. Ou la arivé, alor ? Koman i lé ? Bin, moin, mi fé in tour, té, bin, néna domoun. Bin oui. Nana, ou konn ti rodman ? Ouais, non, amoin pa ti rodman. Ah, té amoin pa ti rodman. Ah, mé koman té bien, non ? Bin, lor de mon déplasman, moin la kroiz in ti vandèz. Zot la pa vi o débi de lémision, parske o débi de lémision, hein, nou la vi ali, bin, avèk son pié mang é tout. Eh, oui. Té, mi fé in ti big up pou in moun, i travay l'aéroport. Oui. Té, la, la fine ariv an retrèt. Grondin. Hein ? I apèl Grondin, apré lo prénon, mi koné pa. Mé bonpé Grondin, La Rényon, ou ankor, ou trouv la ni, alor, nonm de Grondin, néna. Ah, mé oui, li va rekonèt, li. Li travay laéropor. Li travay la frod laba, li koné, li. Li travay la frod ? Bon, té osi la. La, i fo ke tout lo moun i koné in Grondin la frod, hein, a laéropor. Non, mé la, an retrèt mintnan. Mé bon, OK, alor, bien la. An plis, ton kamarad Toto. Lé bon, OK, bon, bien la, mi lès aou out bar, la, zèr out bar, hein, parske ou koné, néna moun la, se soir, hein. Voilà. Donk, fo zèr out bar, hein. T'inquiète pas. Lé bon ? OK. Christelle, koman sa va ? Bien, toujours bien. Hein, Bernard, li vien d'arivé, donk ou la mèt aou dèrièr lo bar an atandan ? Ba, mi fé lo plin, moin. Ou fé lo plin ? Bernard, li vien, moin fé lo plin. Ah, dakor, dakor. La, ou tann ranpli in ti pé tout lé boutèy de rom aranzé, mé kosa ou tann fé avèk tout sa, ou la ? Ou tann in ti kou la ? Je customise. La, ou kol dé trik, kosa néna la ? Ouais. É la, ou kol la. Sa, sé rom la grip. Voilà. Konmsa, i koné. By Mami Charlette. Voilà. Hein ? On va pas écrire son nom. Bon, nou la di Mami Charlette mèrsi. Voilà, nou la di mèrsi. Hein ? Voilà, sa, sé in rom la grip, mé nou néna osi bonpé d'ot rom la. Mont in ti kou la. Hein ? Hein ? Sa, sé rom mirié. Voilà, sa, sé rom bisap. Nou néna osi jabotikaba. Voilà, voilà. Hein. Bon, i fodré bien nou di konmsa ke tout sa, sé a boir avèk modérasion, hein, bien sir, hein. Beaucoup de modération. Beaucoup de modération, hein. Je surveille. Ou surveille. Bon, alor, OK. Ben voilà. Ben atann, ben Christian osi lé la. Christian, koman sa va ? Malo ? In ti pé fatigé ? Ben regard kosa la prépar pou ou la. Pou défatig aou, pou anlèv out maladi. Lès moitié pou moin. Avèk modérasion, tout sa, nou la di. Ben, Laurent lé la osi. Laurent Roselli, koman i lé, Laurent ? Sa va, sa va. Mi vien arivé. Mi oi ou vien arivé, gitar la ankor sou zépol. Lé bon, an tou ka, bienvenue dans cette émission de cuisine. Ce soir, nou manz tang. Tang ? Ce soir, nou manz kok avèk shoushou. Tango, tango. Hein, tango. Apré, bon, ou néna rienk dé, koné lé pa la sézon la. Ma trouv in kamarad la konzèl dé dan son frizidèr dopi déza lontan. Ma parti rodé. Koman i lé, tonton ? Sa va ? An form, super. Alé, tu vois. Apré, nou néna osi Nina de Menabé ki va fèr osi dé poi de tèr avèk la viann de por a l'intérieur. Épi moin, ma la trouv dé mang. Oui, an oktob, ma trouv, mé Sin-Zil. Mé té pa dan shomin, ma trouv in boug, in madam té vann, Sin-Zil, ou trouv mang ? Oui, in madam té vann mang. Donk, ma parti oir ali in ti kou. Épi, ben, ma la pran dé mang. 1 éro in mang, sé moin. Bon, in ti pé shèr, ouais, ben, mé pa grav. Sé la sézon, sa fé in mang avèk la mori. In mang avèk la mori. Sé sa. Lé bon ? Sé sa, sé sa. OK, alor. La sézon i kout shèr. Lé bon. Parèy, zavoka, parèy, zavoka, ouais, kan lé an sézon, i kout shèr. Mé bien sir. Donk, sa, lé valab, la. Lé bon, lé bon. Marmay lé gayar, la, marmay, hein. Atansion. I fé bon, i san bon. Hein. Regard, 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 regard. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Bon, sa dépan mon gitar, nou. Alé, apré nou retourn talèr. Talèr. On joue in morso pou nou talèr. Lé bon, lé bon. Lé bon, alor, OK. Mèt lanbians. Mèt lanbians, lé bon. Lé bon. Super. OK, alé. Sa, sé lo shod. Charline, koman sa va ? Sa va, bonsoir. Oui, bien. Hein, oui, alé. Ou lé trankil aswar la, non ? Ben oui, aswar, mé trankil, la zourné. Banna di konmsa, aswar, sa fé piman, sa mèt dori o fé. Ben oui, fine di amoin, shèf fine di amoin la. Hein, oté, ou la vi sa, dèk ou ariv, li atak aou tout de suit. Li di bonjour, li domann pa moin si mi lé bien, si pa bien, mèt dori o fé. Hein, é fé piman. É fé piman. Mé bon. É i paré ke na bonpé la min zordi, hein. Ah, ben, sé bon, sé bon. É na salad osi, donk si ou gingn fé in ti salad sur le koté. Ah, bien sûr, pourquoi pas. Parske Toto, koman li plant salad, ou koné ? Sé vré ? Ben, son kas, la plant salad, la mèm salad tout le tan. Ah, mé non. Ouais, ouais. Solman li amèn salad, la di koman, solman li lé pa li tri. Parske la dernièr foi, sé Atoumane la triyé. N'est-ce pas, Toto ? Atoumane i vien ? Ben non, Atoumane la pa di rien, mé li koné pa, moin. Ah, osi, hein ? Ah, mé sa, oh. Mé la proshèn foi, Atoumane, alor. Hein, na pa di rien. Bah oui, sé kan son tour. Bon, nou retrouv talèr, alor, Charline. Lé bon ? OK. Mé bon, mé la, sa va alé rafréshi aou in pé. Exactement. I fé sho. Sa, sé lo mang, zot la fine koup an ti morso, parske néna in mang avèk la mori. Ah. Apré, néna in ti kari tang. OK, néna mang, néna déza mang la ? Ma trouv sa Sin-Zil laba. Dopi talèr mi di, ma la film lo madam tout, li vann lo mang tout, hein, dan shomin, ma pa film son pié mang tout. Mé o débi de lémision, nou la mont ali. Ben. Ah ben, mé lé bon. Ben. É sa, madam Moulin, apré, li moud ali, li bat pa avèk la min isi la. Ah non. Li fine pasé. É la, li fé la mori. La mori lé la, hein, regard, ma mèt tranpé la mori. La mori. É sa, Toto, sa fé frit la mori pou mèt la mang dedan. Hein, Toto, n'est-ce pas ? Kan sa pé fé in ot sashé dan lo frigo. Koi ? La mori. Ah, mé déza, tranpé. Ouais. Eh, rougay la mori avèk mang, hein, avèk piman ou san piman ? Mé avèk piman. Ah, OK. Toto, ou fine koup lo tang, ou la mèt la, pié la. Sa fé bouyir ali apré ou koman ? Non, sa dolo sho, sa. Hein ? La vinèg, de sèl ladan. Ah, ou la mèt vinèg avèk de sèl. Ouais. Ah, dakor, alor, ou la koup ali. Hein, ma pa u le tan de voir ali an antié, hein, mé parske aktièlman, sé pa la sézon tang. Hein, sé pa la sézon tang. Donk, nou la gingn in kamarad lavé dé tang in pé konzélé dan son frizidèr. Donk, la donn anou la, la. Ouais. Donk, ou la koup ali par ti morso. Mé ou manz pa tang dopi tang, ou ? Dopi kan sa ? Toujour. Lé pa lé, sé konm tout kari, hein. Konm tout kari, hein. Ouais, ouais. Ah, moin, mi manz pa tang, mé mi fé pa kui ali, moin. Sé vré ? Ah, ah. Mi zoué mèm pa èk li. Fé plézir kamarad. Fé plézir kamarad, lé bon. Hein, fé plézir madam la. Hein ? Lo tang la fine koupé par ti morso laba, hein ? Ouais. Sa fé bouyir in instan, fé mèt vinèg, de sèl dedan. Mé Toto lé pa véjétarien, sa ? Toto i manz pa tang, li fé kui tang. É li lé véjétarien. Li zèt in pé zafèr, mé pa in pé zafèr, li zèt pa, li. Toto, lé vré ? Hein ? Tout la viann li zèt. Ouais, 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 ouais. Néna in pé d'moun la mèm domann amoin si Toto in zour té zétab ou pa. Moin la di non, i ramas pa Toto. Hein ? Toto, i gard ali shé Kanal Austral. Patrick, ou la arivé la ? Ouais, ou la arivé. É dèk ou la arivé, mintnan ou fé frit poulé. Hein ? Poulé avèk de sèl, in ti pé siav dedan. Oui. Hein ? Koman sa i fé sa ? In poulé shoushou, sa, hein ? Ben, in poulé shoushou. Poulé shoushou, voilà. Hein ? Marcus, koman sa va ? Sa va. Sa va ? Ah, bien. Marcus, Bourg-en-Bresse. Ouais. Bourg-en-Bresse, sé sa, hein ? Ouais, ouais. An vakans a La Rényon. Ouais. Mé lé gayar, mé ou devé pa fé la kuizine, ou ? Si, mé banna la di amoin, néna tro kuizinié. Ah, koman néna tro kuizinié ? Patrick, hein, sé in kuizinié, sa, hein ? Ben, li, hein, ah, ou fé frit, ah, li va tourné. Hein, ou va mèt tout zépis dedan. Lé bon ? Ouais. Lé bon ? In bra gosh, i lèv le bra droit. In bra gosh, i lèv le bra droit. In poulé o shoushou. O shoushou. Hein, lé bon ? Très bien. Lé bon, ok, hein ? Sé ou le poulé o shoushou, hein ? Voilà. Patrick, lé bon, hein ? Lé bon, hein ? Toto, sé le tang, parske Toto, sa fé le tang aswar. Apré la mori avèk mang dedan, sa Toto osi. É apré, Nina de Ménabé, lé la osi. Ali avèk Laurent Rosalie, Rosélie, pa Rosalie, hein. É ali, sa fé in poi de tèr avèk la viann koshon dedan. In pla tipikman malgash. La gout sa, alor. Lé bon, la gouté, alor. Lé bon. Marcus, ou la gingn in tablié, alor ? Ah oui, non. Hein ? Non, non, moun lé rekoni, hein. Eh, la gout tablié. Ah ouais. Lé bon, alor. Bon, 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 sé ou ke sa fé poulé, hein ? Lé bon ? Ok. Sa, sé le tang, sa ? Hein ? Ah, sa, sé la mori, sa. La mori. Fé bouyir ali avan in ti pé, hein ? Sé bon. Désalé. Désalé. Ouais. La, la mori lé bien, lé frit, lé bouyi, hein ? Lé bouyi. Mont amoin koman i lé le poi sotèr, le poi sotèr. Mont amoin le poi sotèr, koman i lé le poi sotèr. Mé atann, oh, néna madam talèr i vien mont aou la. Ah, dakor. Madam de Malagasy. Madam de Malagasy. Ben. É poi sotèr, lé konm kakawèt. Ben. Ok. Hein, li la fé sa avèk pork talèr. Hein, li la mont aou, hein. Lé bon. Toto, sa sé pou le tang, sa ? Hein ? Ouais. Le tang. An sivé, sa tang la, alor. Hein ? Donk sé pou sa ke mi oi, té la, ou néna in ti pé de vermouth, ou néna osi in ti pé de vin rouz é tout sa. Hein ? Gayar, alor. Lé bon. Ou pou koman mèt isi fé, ou la ? La, li tranp, la, aktièlman, tang la. Ah, mé fo nétoiyé. Fo nétoiyé. Hein ? Ben, kan ou néna in gro marmit konmsa. Hein, ou sa fé ali dan in gro marmit la, alor. Ah ouais, lé bon, fé konmsa. Ouais, lé bon. Marcus, ou la gingn in marmit. Ouais. Ou koné poukosa Patrick la di ou pran sa ? Ouais. Parske sa, sé son marmit, sa. Ben, ali mèm la amenn sa, néna kèlk zané de sa isi. Hein ? Mé konm li èm son marmit, li di aou konmsa, pran son marmit. Ah ouais, ouais. Non, mé li lé abitié avèk son marmit. Lé bon, ben, mi lès aou fé le kok alor, hein ? Ok. Kok o shoushou, hein ? Lé bon. Konm sé in sivé out tang la, donk ou mèt in ti pé de zirof dedan. Lé bon, la. Toto, la, ou fé frit tout mori la, alor. Hein ? Ou la vi, li fé, sa fé frit son mori pou gingn fé, mèt dan son mang. Li fé frit la mori, li fé le tang, li fé le shoushou, li fé tout an mèm tan. Tout an mèm tan. La, ou fine nétoy le tang la, hein. Apré, bon, pé tang, hein, dé tang, hein. Ou la vi sa, Laurent ? La, anfin, ma fé la rankont dé tango. Tango, hein ? Tango Charlie. Voilà, dé tang. Avèk vinèg é de sèl, hein, pou linstan, hein. Lé bon. Hein ? Laba, pou frir laba ? La, dan frit la, la mori. Krishna, koman sa va ? Bien, sa va ? Sa, ti garson Toto, sa. Bon. Eh, kosa la arivé avèk tout zafèr out boison, lé sikré la ? Non, la di konmsa, Michel Almette la trouv Michel Sardou, la di konm nou lé dé vedèt. Pèy in kafé pou moin, ou va péyé. Alor Michel Sardou i pran son kafé, i mèt in sik, dé sik, troi sik, i di Michel arèt, Sardou. Ah ouais. Mé ou na la blag de, koman, Michel ? Hein ? Mi oubli son non. Oubli son non. Sardou, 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 Michel. Arèt. Marcus, i avans alor. Ou lé, a shak foi la, hein. É Marcus fé kui. Oui. Ah, ou fé frit. Hein, ou la vi sa ? Nou lé profésionèl, li fé sa la min dan la posh. Ah, lé bon. La min dan la posh. Eh, out ji sitron lé bon, la ? Ah, super. Ah, ouais, ouais. Super. Sa sé bien, la. Shak foi li fé in ji sitron, li, toultan. Ah, ouais. Hein ? Lé bon, son ti trik, la. Ah, si mi amèn ali an Frans, laba, ma domann ali son rosèt, ma fé in pé sa, la. Lé bon, ok. Ah, bon, la, korèk. La, ou fé frit ali bien out mori, la, hein ? Ouais. Pou mèt mang dedan, hein ? Ouais. Ouais, in mori blan, sa. In mori blan ? La mori blan, la mori noir. La mori rouz. La mori rouz, talèr. Ouais. Donk la, ou fé revnir lo tang in ti pé. Ouais. Hein ? Fé revnir ali, alor, mèm pou in sivé, fé revnir ali in ti pé. Ma fé mèt zépis ladan. Ou fé mèt kèl zépis ou mèt ? Mé li fé pa la. Ah, ou na in sekré osi, la ? In sekré ? Non, pa avèk zirof. Poiv avèk zirof solman. Dakor, hein ? É la, ou fé revnir ali ke lo poiv é lo zirof. Hein ? Ouais. Voilà, hein ? É apré, bin, mé i fo dir osi k'ou la bien nétoiy ali avan avèk in vinèg é d'sèl avan, hein ? Oui, oui. Ou fé bouyir ali. Non, pa fé bouyir, hein, ou la mèt tranpé, hein ? Ouais. Voilà. Parske, hein ? Dan dolo bouyant. Dan dolo bouyant, hein ? Dakor, la. Ok. La, ou pé san pa rien. San pa rien, hein ? É bon, sa mèm, sur la viann poulé. La poulé. Bon, la, Toto, la rajout zépis dedan, la. Ouais, hein ? Zoignon, lay. Zoignon, lay, hein, é lo tin osi, hein. Zirof, zirof, zirof. É zirof, ou fine mèt avan. Ouais, li mèt avan. Li mèt avan lo zirof kan li la fé revnir. Sé sa. Hein, é zirof avèk in pé de koi ? Zirof é koi ? Poiv. Poiv. Ouais, ouais. Voilà. É la, sé tomat. Parske li di pa tout, hein. Ah, li di pa tout. Mé an fèt, ou koné pa, Toto, on appelle ça ici le secret de Toto. Ouais. Parce que Toto a un regret de dire ce secret. D'accord. Donc, on appelle ça le Non, mé apré, ma konpri. Ma bien konpri ke li dévoil pa tout. Li dévoil pa tout. Non. Ouais. Oui. Apré, li na bien rézon, hein, mé apré, mi pans ke kan mèm la kuizine, sé le partaz. Ben voilà. Hein ? Di sa, Toto, la. La kuizine, sé le partaz. Lé bon. Mé non, mé si, ma su kan mèm, ma su kan mèm. Zoli, sa, hein ? Zoli. Li parl pa tro, mé li di lé shoz. Ah ouais. Li di lé shoz otroman. Voilà, exactement. La, ou va li. Le maître de l'intérieur. La pat lé zoli. Lina, koman sa va ? Oui, ça va très bien, merci. Oui, ça va, ça va. Hein, ou sa kuizine osi in instan, la ? Oui. Hein, pois de terre ? Pois de terre, oui, kréol i di sa pois de terre. Hein. Mais nous, Madagascar, on nous dit ça voanjobory. Ah, d'accord. Avec de la viande de porc aussi ? Avec la viande de porc, bien sûr. D'accord. Allez, bon, alors, dans un instant. Oui, alors, dans un instant, avec Laurent Roselli. Voilà, qui accompagne Raoul ce soir. Et j'ai deux aussi, j'ai deux amis aussi. Mi lès azot prézant azot talèr. D'accord. Lé bon, alor. Ok. Ok. Marcus ! Lé bon, la, la. Mi antann out zafèr i krépit, la. Ah, lé pré, ah, lé pré. Lé pré, hein ? Mé Patrick, le professionnel, la, non ? Ah oui. Ah, moi, le déprofessionnel. Déprofessionnel. Voilà. Venez avec un expert, là. Eh. Venez, ben, la min gosh i marsh, i nétoy la min droit, mé... Lé bon, la, ok. Bon, ben, ok. La, zoignon lé dedan. La, ou tourn ali, ou mélanz ali, hein. Ouais, ouais. Tout de suite avec un petit peu de thym dedans. Voilà. Mé par kont, lo kari, déza, on diré zis kui konmsa la. Hein. On diré manz ali, hein. Hein ? Ah bon ? Sé sa, ouais, oui. Hein. Parske ou rogard sa koman osi, lé noir. Koman i lé ? Super, hein ? Non, mé fransman, ouais, on a des bons cuisiniers. Hein. Franchement. Non, mais ce soir, c'est vous qui cuisine, là. Oui, hein ? Mé moin, mi suiv, mi suiv. Ou suiv ? Mi suiv, alor. Ah. Mi koné fé kuizine, mé fransman, mi trouv lé bon. Ah, ben, lé bon, alor. Lé ti zafèr konmsa la. Kan mi ariv an Frans, ma rogard ali, koman nou nora fin avèk la fré, la. Eh. Mi rapèl sa, la, sa té bon, sa. Sa té bon, sa. Sa, sé poiv, sa. Poiv, sa, sa. Sa, sé poiv, poiv de Madagascar. Ah bon, parske sa i san bon, hein. Sa, sé poiv de Madagascar. Hein ? Voilà. Patrick, lé bon, non ? Non, non, non. Non, mé talèr la, ou pé mèt poiv ladan, Patrick ? Ah non. La po rien dedan la, hein ? La po poiv ankor, hein ? Non, na ke le sèl, é le tin, é zoignon. Voilà. Ouah, son kari kok. Ouais, mi rogard, ouais. In kari kok, shoushou. Shoushou, dakor. Ma vi le bon shoushou té a koté la. Ben voilà, hein. É mi rogard bien, lé bien. La proshèn foi, sé ou ki kuizine, hein. Ah ben oui. Ah oui, hein, la, ben oui. Sûr, hein. Ah ben, eh, avèk plézir. Dakor. Parske mi èm sa, moin, hein. Mi koné ou èm sa, ben, la fine rakont amoin. Ah bon, dakor. Ouais, ouais, proshèn foi. alor, 100 fran. Ben, bon, ok, super. Mé bon, ok. Mé bon, ok. Eh, mé lé zoli la, hein ? Avèk le tin dedan, tout. La koulèr lé zoli. Le fé osi lé bon, hein ? Le fé lé bon, mé le sekré, sé fé bien revnir ali avan, hein ? Ah ouais, bien sûr. Hein, sa, sé le sekré, sa, hein ? Bien sûr. Voilà. Ah bon ? Solé ! Ah bon, lé la. Vien ou, ah bon ? La, sa rajout tomat dedan, la. Ah bon, koman sa va ? Trankil, trankil, manzé, i pronons bien. I pronons bien, voilà. Ah oui. Hein, regard la, koman i rajout tomat dedan, la. Sa bon, ah bon ? Hein ? Ah bon, sa bon ? Ah bon, sa bon. La, pou rès an Frans, pou nou fé kui la viann, la. Ben oui. Sé danzéré. Danzéré. É ou koné, li travay shé Renault. Ah, shé Renault, li. Ben. Eh, zot i vé manz in kari lamortisèr, la. Li va fé pou ou. É la, li fé la pub pou lamortisèr Renault. Non, pa lamortisèr, lamortifrèr. Lamortifrèr. Eh, ou vé mi di aou in afèr, yèr ma koz avèk in boug, hein, sur Messenger. Hein. Li abit an Frans. Ouais. Banna la fé kui manzé la, koman, mi gard azot. Hein. Lo gars i fé in kari boi d'bèf. Apré la, dan lo boi, dan lo kari boi d'bèf la, lé zoli, hein. Apré la mèt dé zèf bouyi dedan. Hein. Eh, non, mé mi té gingn pi rès, mé ou la pa gouté, té sur Messenger, donk pétèt té bon. Ah, alé, hein, sé bon. Tout sa, pétèt, si ou gout pa. Ah ben, mi koné pa, mé la, par kont, néna in gro problèm. Ben, de mèt dé zèf dan le boi, non, boi d'bèf, néna in problèm. Incompatibilité. Ah oui, incompatibilité, ouais. Mé bon, alor. Mi pans, hein. Hein. Apré, Lé bon, hein ? Ah, té pa bon, té pa bon pou moin la. I pas pa kouyon, malad. Dakor. In pé lay, hein ? Lay toujour, la, rajout lay, la, hein ? Eh, ou la vi kosa la arivé la ? Rien, laba pli zoli. Lé pli zoli ? Hein ? Laba pli zoli. Ah, laba pli zoli. Gard sa koman lé zoli. La pankor rajout de vin dan lo tang la, Toto. Dan lo tang la, pankor rajout de vin la. Non, non, non. Hein ? Eh, de ri fine mèt o fé. Sé fini. Fine mèt o fé, hein ? T'inquiète pas. É piman, kosa i fé ? Ben, Nina la di amoin sa va fé piman. Nina la fé piman ? Oui. Lé bon, alor. Donk, ou la pas la min zordi, alor ? Ben, mi sé pa, la di, ben, li va fé in ti sos piman, ou, ou va voir. Lé bon, ou va voir. Lé tan li va pilé, moin, ma zoignon toujour. Ben, lé bon, dakor, alor. Nou fo parti ansanm, t'inquiète pas. Lé bon. Toto ! Mé la, dizon, in ti kari san safran. Alé, alé. La, sé nout sèl. Mé Charlie i manz tang ? Bien sûr, pourquoi pas ? Ah bon ? Mé Toto, li manz pa tang, li gingn pa gouté. Si, sé bon. Hein, lé bon alor. Dakor. Fé préparé. Ou pé kroir ke in boug konm Toto i fé kui tang, mé li manz pa tang. Ben oui, mé na moun i manz pa kabri, mé i fé kui kabri. Hein, mé moin, mi manz pa tang, mé mi fé kui pa li osi, moin. Ah, domaz. Ah, mé lès sa pou banna, moin. Moin, mi nétoy pa, mi trap pa, mi rogard pa, mé mi manz. Ah, la rajout shoushou dedan la, alor. Hein ? Ah, lo fon, sa va. É la, ou mèt fé mal, ou la pasé. É Patrick, hein. Ah, la min gosh i nétoy la min droit. La min gosh i nétoy la min droit, hein. Èske la fini in zanm droit i nétoy pa la zanm gosh ? Ah, ah bon ? Koman ou tien, mé la, ou fo nana lé dé, hein. Hein. Non, rès atèr, hein. Ben voilà, voilà, voilà. Sé in kok o shoushou. Ah. Ouais. Koman i apèl sa ? Shoushou de poul. Ou la vi, ou la vi, ali. Mé sé pa in poul, sé in kok. Sé in shoushou de kok. Ah, sa va. Kan sé in pé lé kui, ouais, mi konpran, ou, ben. É isi, Kanal Austral, koman, fo zot i vien oir in pé, oir koman lanbians i lé. Atansyon, fim, mèm mon lèv bèl, pa... Non, la, lé pa gro, la, inkièt pa. Ti mèt gro konmsa. Hein ? La, lé pa gro, la. La, la, di ke té kafran, la, gro lèv. Miguel i mèt an gro, mé la, pa gro, la. Ah, mèt pa. Non, la, pa gro, la. Alor, lé zami, si zot i vé pas in bon moman, zot i vien Kanal Austral avèk, koman, Jean-Claude Coindet. Sé in boug zénéré, dan le kèr sou la min. Eh. Li lé agréab, li lé plis ke fami, ma fine. Ah bon, arèt, sa fé plèr amoin, ou la. Non, mi fé pa plèr aou, moin, mé lé émotif, mi plèr fasilman. Non, mé fo dir la vérité, domoun, fo dir la vérité. Eh. Zot i vien isi, Bassin Labou, é isi la, zot i rogrèt pa, marmay. Vien, zot. Gard koman i fé, koman shoushou de kok la, la. Té la, la, la. Kuizinié danzéré. Lé bon, gard sa. Gard sa, lé zoli, hein ? Ah, vréman, lé zoli, hein. Lé zoli ? Ah oui. Ouais. La, ouais, la. Mi di, bravo, Christo. Ouais. Parske mi gout pa, mé le vizuèl, le vizuèl, trè inportan, le vizuèl. Le vizuèl i amenn aou déza loin. Dakor. Alor, apré, ma vi le, ba, ou voi, hein, koman i fé, hein, koman i lé, hein. Donk, kan sa gouté, la, je pense que on sera dans un autre monde. Voilà, ok. Patrick lé bon kuizinié. Hein ? Patrick lé bon kuizinié. Hein. Li té zoué football lontan, konm la, li la konvèrti de la kuizine. Danzéré, li. Mé li plant in pé kad osi. Avan, té bèz kout tak su térin, koman li bèz kout tak dan marmit. Ah bon ? In pé dolo, fé kui ali. In ti pé dolo. Hein ? Bon, Marcus, lé bon, la ? In ti pé dolo, fé kui ali. Sa boir in mojito. Ah, ou sa boir in mojito, hein ? In virgin, hein, mojito, hein ? Ah, bon. Bon, Toto, la, ou rajout tout vin dedan, hein, dan le sivé tang. Non, sa ? Tang. Non, la pré pou li. Koman ou fé de manièr konmsa, Toto ? Ah, la bon manièr. Toto, na vi la Toto. Toto profit. Ah, sa, madam la, ouais, li va voir. Mé zot dé gran kamarad, zot nou koné. Toto, c'est comme mon papa. Ouais. Je respecte beaucoup cet homme-là. Voilà, exactement. Je l'apprécie beaucoup. Exactement. Ouais. Nadine, ou la vi le tang ? Non, ma pa vi, pou moin. Hein ? Toto, mont in ti kou le tang. Alé, ma rogard alor. Atann, rogard. Hein ? Si, sa lé zis pou moin, sa la pa fé solman sa, menteur. Non, non, ben, Nina di li vé in ti pé osi, hein ? Ah oui, j'adore ça. Mais il faudrait partager, là. Ah oui, faut partager chacun des morceaux. Tiens la loterie, hein. Tiens la loterie. Tiens la loterie, hein. Là, il faut laisser réduire un petit peu. Ouais. Et après, il sera bon dans un instant, hein. Trop génial. Non, on va partager. Partager chacun un petit morceau. Non, mais juste un petit peu, hein. I partaz. Alé, bon. Toto, la, ou tann machin le mang, la. Ou tann le mang. Hein ? La pa batay kan mèm, zot la di, le mang lé tro pti. Hein, kouto la va koup la min. Ou té la mori la fine bien frit dopi talèr la. Ouais. La, ou fé, eh, lé osi bien avèk le moulin. Ouais. Hein ? Bon, alor. Eh, sa, sa la fé lé bon, sa, hein, mang avèk la mori dedan, hein. Ah. Eh. Voilà. Bon, le madam lé Sin-Zil laba la, si li voi sa la, hein, li voi son mang la, la télé. Parske madam la i gard bien télé, hein. Ouais. Le madam i vann sa dan bor shomin Sin-Zil laba. Hein, épi lavé osi in kamarad ali la pasé, anfin, in kamarad, in moun la pasé. La di anou konmsa, li èm bien Kanal Austral osi. Nou fé ali in ti koukou par la mèm okazion. Ah oui, nou fé in ti koukou. Voilà, hein. Patrick, sa va, le poulé la, kui la ? Hein ? 10 minit ? In 10 minit, lé bon. Ouais, parske Nina la bezoin le fé apré. Nina. Nina fé apré, sé sa, hein ? Ouais. Ben, fé in ti koukou a out fiy osi. Oui, out fiy i apèl pa Nina osi, pa ? Mina. Mina, Mina, hein ? Yasmina. Ouais. In ti koukou Yasmina. Voilà. Bonjour. Ok. Piman la, Toto. Hein ? Nina, ou la vi sa ? In rougay mang avèk la mori frit dedan. Ça donne vraiment envie de manger, surtout l'odeur piment, hein, ça sent bon, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah, c'est joli, hein. Ouais, avèk la mori frit dedan. Toto, in pé zoignon dedan osi, alor, hein ? Mais c'est quoi, c'est par rapport à quoi ça ? C'est une invention ou bien ? Ah ouais, tout demoun La Rényon i koné rougay mang avèk la mori. Ah ouais, non, laba an Frans. Konbien d'tan ou la rès laba ? 28 ans. 28 ans. É ou la zamé koni mèt mang, rougay, la mori frit, hein ? Non, mi koné kari bishik, la mori frit. Mi koné rougay mang avèk in ti masalé kabri, in ti truk konmsa. Mé la, la mori avèk dedan konmsa. Ah ouais, ouais, in instan, ouais, ouais. Koman kouté la, hein ? Ou oubli rapèl ali ou. Donk, sak mi koné, Jean Gabin la di, on ne sera jamais assez. Mais ça, je sais. Mé bon. C'est ça, hein ? D'accord, d'accord. Ou koné, mé in ot la di konmsa, je ne sais qu'une chose. Hein, c'est que je ne sais rien tant que je suis pas venu à Kanal Austral. Ah, voilà. Hein ? Voilà. Voilà, n'est-ce pas, hein ? Oui. Tant qu'on vient pas Kanal Austral, on connaît pas rien. Ah oui. Voilà. Et maintenant, on connaît. Kanal Austral, on découvre beaucoup de choses. Regarde déjà, il y a mangue avec piment. Voilà. J'ai de l'eau à la bouche. Là, on rajoute les oignons dedans, là, hein ? Seulement les oignons, hein ? De sel, pourquoi rajouter ? Mi rapèl la mori, fo mèt la mori. Ah ouais, fo gard la mori, la mori sé salé. Oui, parce que la morue est salée, ouais. La morue est salée. Donc, ça, Toto, on va mettre directement dans la morue frite. Voilà, exactement. En plus, c'est bien rosé, hein. Voilà. Bravo, Toto. Le tang i kui mèm, Toto. Kui, hein ? Ankor ? Tang la, tang dir sa, non ? Non, mé sa i pran in ti pé le tan, mé la, sa... Ouais, i pran in pé le tan. De tout fason, avèk son fé d'boi la, li lé la trankilman, hein. Sa, sé mizoté. Par kont, sa, sé la mori frit, hein. La mori bien frit. Zot pou rod amoin laba, moin pou fé la kuizine. É la, ou ékrabouy ali konmsa. Ou la vi koman li kraz le... Ah oui, li kraz la mori konmsa. Ouais. Ah ben, en tout cas, je vous protège vraiment, hein, parce que sinon, on met froid. Ouais. Pour moi, c'est fait frit juste un petit peu. Oui. Après, on met les épices dedans avec le mangue. Voilà, ouais, ouais. En fait, il crase carrément le, comment ça, la morue. É la, ou larg dedan konmsa. É la, ou mélanz. Ah. É li fé kui ankor, sinon ? Non, i fé kui pi la. Sé konm in salad, hein. Ah, c'est comme salade. Voilà. D'accord. Apré, i mèt in ti pé vinèg dedan. Eh, ou koné rougay mang avèk la mori ? Sa, mi koné pa, Jean-Claude. Moin la zamé vi. Non. Non. Par kont, eh, sa, kan ou la gout sa la, hein, ou pé pi an pas aou, hein. Mi kroi ke oui, parske la, le ti koté asidilé avèk la mori, sa doi fèr kékshoz. Voilà, é le krokan, la mori frit, hein. É le krokan, le krokan, le krokan. Voilà, exactement. Ali, ali i koné, moin, gard amoin dan le mobile, li koné sa. Alor, sa, ou koné ? Ah, sa, mi koné. É mi fé sa osi avèk shoushou. Avèk shoushou osi, ouais, ouais. Voilà, konmsa. Ouais, ouais. Mé dan le mèm prinsip, hein. Ouais. Le mèm prinsip, hein. Ouais, ouais. Eh, mé shoushou kui ou pa kui ? An dob ou pa, ou... Ah non, non. Alor, le shoushou, lé échaudé. Échaudé. Dakor. Apré, koman, ou miks ali. É apré, ou tir tout dolo. Ouais. É apré, ou fé, voilà, voilà, konm in rougay mang, voilà, exactement, parèy. É i fé sa avèk graton osi. Avèk graton osi. Voilà. Ouais, ouais, ah ouais, pou le koté kroustiyan. Voilà, sé sa. Voilà, exactement. Toujour in koté in pé tann é kroustiyan. Exactement, hein, in duo. Hein ? In duo. Sé sa. Exactement. Le duo gagnant. Le duo gagnant, hein. Konm sa gouté. Sé bon, sé... Ah, ou la vi sa, hein ? Toto, ou la vi sa, le sèl lé bon ? I mank in ti pé. I mank in ti pé parske la mori la bien fé bouyi ali talèr la. Oui, mé sé super bon, hein. Donk le sèl la parti in ti pé, hein. Sé super bon. Piman lé bon ? Piman lé bon. Piman lé bon. Super. Déza mi èm piman, donk pou moin sé super. La, i fo tourné. Toto, je pense que c'est bon parce que faut pas trop amoureux. Faut pas être trop amoureux. Ouais, ouais. Parce que les gens disent comme ça, quand il y a trop de sel, on est amoureux. Ah bon ? Ouais. Hein, d'accord. Toto lé amoureux de sa prinsès, si. Chagrin, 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 chagrin d'amour. Non, en tout cas, c'est super bon, hein. Patrick, kontan aroz ali ou la ? Kontan arozé ? Zoli. Koné, moin, mi sa gout partou. Ah, ou gout partou, la ? Ah oui. Ma fine gout le mang laba. Ah. Mi sa gout le volay avèk shoushou. Oui. Apré, mi sa gout le kari tang. Lé bon, alor. Dakor. Ouh là là. Lé a poin. Le gou lé bon ? A poin. Bon, alor. C'est super bon. Bon, la, mintnan, sé ou, alor ? Ouais. Sé out tour. C'est mon tour maintenant. Apré, i shant talèr. Apré, i shant apré. Apré, mi shant avèk Laurent Roselli, avèk sa shanson. Seul sans toi. Seul sans toi. Bon. Konbien konpagni azot talèr ? Oh oui, c'est avec plaisir, Jean-Claude. Dakor. Mé bon, alor. Ou la amenn in tablié ? Eh, kan la pine ankor isi, koi. Non, non, la, par kont, sé dernié vréman. Dernié vréman ? Christelle, comment tu vas ? Bien. Ça va, toi ? Tu fais quoi, là ? Tu manges quoi ? Pringles. Ah, tu fais la pub pour Pringles ? Hein, d'accord. Bon, à tout à l'heure. Tout à l'heure. Bisous, bisous. Bisous, bisous. On va faire la cuisine ? Ouais. On va faire la cuisine, là ? Hein ? Tu fais pas la cuisine, toi ? Si, je vais avec eux, là. Hein ? Ouais, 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 ouais. Lorenza, tu fais pas la cuisine, toi ? La cuisine ? Ah non, je sais pas. Par contre, tu manges. Oui. Voilà. Et tu connais le pois de terre ? Non, du tout. Té, lé Malgash, parèy, i koné le pois de terre. Pas moi. Pas toi. Mais bon, viens voir alors. C'est bon ? Ok ? D'accord. Hein ? Viens voir, hein. Alors, Nina, ça commence out cuisine, alors. Oui. Mi voi qu'on a du porc là, et c'est ça les pois de terre. Oui, pois de terre. Parce que nana moun i koné pa poi d'tèr isi. Ben, c'est normal puisque ça sort spécialement du Tana, hein ? Spécialement du Tana, cette pois-là, là. Ça fait fade, ça, chez nous. Oui, voilà. Ça fait fade. Donc, oui, ça, franchement, c'est typiquement de Tananarive. De Tananarive. Oui ou non ? Sa sé poi d'tèr. Poi d'tèr. Alor, Aja é Eric, lé ousa ? Ah ouais, Eric lé la. Eric lé la. Oui, oui. Hein ? Lé dé zakolit, oui, ils m'ont expliqué, en fait, je fais un gros plan, attends. Voilà. En fait, ils m'ont expliqué c'est quoi le pois de terre. Ouais. Et ils m'ont dit que voilà, ça se trouve que à Tananarive. Ouais. Et ça pousse, bah, ça pousse sous la terre comme des pistaches. Ah bon ? Et un par un, comme des cacahuètes, quoi. Comme des cacahuètes. Ah ouais ? Et un par un, ben, i dékok lé zafèr, un par un. Ah ouais, ouais. Voilà. Ouais. Et i fé cuire comme le grain, mais i prend plus longtemps. Ouais. Et ça, en fin de compte, ça, c'est une affaire, à l'époque là-bas, ce qu'il dit à moi, à l'époque là-bas, i té donn sa pou solda. Ah. Solda gingn la fors. Ah ouais, ouais, ouais. Tu vois ? Donc, lé zafèr protéiné. Protéiné. Sérieux, tu vois ? Ah ouais, ouais. Mais malheureusement, lé boykoté un petit peu par la noblesse, par la bourgeoisie, on va dire, ouais. Dakor, sa, donk sé in pla de pov a lorizin ? Mi diré, ouais, pétèt, hein, Adja, sé in pla de pov, on diré. Oui, donc, en fait, ça, c'est spécialement, c'est un plat traditionnel aussi, ouais, ouais, cette pois de terre-là. Ouais. Et surtout, c'est du Tana, typiquement Tana. Typiquement Tana, c'est endémique à Tana. Voilà, hein ? Endémique à Tana, donc, ouais, on trouve pas qu'à Tana, Tananarive, hein, pour les gens qui nous regardent, qui ne sont pas, voilà, à Madagascar. C'est ça. Donc, on peut mélanger avec des viandes, du porc, du bœuf. Oui, comme là, on va mettre avec de la viande de porc, voilà, là, hein. On peut faire romazava aussi. On peut faire romazava aussi avec ça. Mais aujourd'hui, on va faire sauce porc, sauce avec pois de terre. D'accord. Voilà. Lé bon. Alors, ok, hein. Donc, j'ai vu qu'il y a de la tomate, donc il faut mettre de la tomate dedans. Voilà, il y a tout, donc. Laurent est en train de faire des oignons. Ah, mi plis zoignon. Ah, ou plis ? Ah, moin, kan sa an boit de nuit, hein, tu veux pas danser là, tu as plus l'ail. Ouais. Ah, ou plis zoignon. Ah, mi dans pa, ben, mi plis zoignon. Non, l'ail, c'est pour les femmes, les oignons pour les hommes. Les oignons pour les hommes. Ouais, oui, voilà, exactement. Parce qu'elle fait pleurer. Ouais, ouais, ouais. Ou kan in boug i vé pa dansé, la, done ali in zoignon. In zoignon. Hein, kan madam i vé pa dansé, done ali in gous lay. In gous lay. Voilà. Épi, sé donn koi ? Voilà, voilà, voilà. Hein, exactement. Bon, ben, ladan, néna koi kom épis, kom ingrédian ? Donc, on met juste tomate, oui, oignon, oui, un petit bout de gingembre, oui, et l'ail. C'est tout. C'est tout. C'est tout. Hein ? Et on va faire fricasser, revenir. Mais là, il est cuit déjà, ou bien ? Ça, il est cuit déjà, là. Cuit. Il est cuit déjà, c'est pas beaucoup de temps, en fait. Ah, d'accord. Donc, il faut le cuire à l'eau seulement ? Voilà, à l'eau, donc, sans sel, sans rien ? Sans sel, rien. Ah, d'accord. Que à l'eau, hein ? Voilà. On appelle ça voanjobory. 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 Voanjo, c'est pistache. Oui. Oui, bou, c'est rond. Ah, d'accord, des pistaches ronds. Voilà. Voilà, exactement. Attends, ma femme façon de dire, façon de dire ça, donc, voilà. Voilà, voilà. Je vois, je vois. Eh, pou demoun i di, kosa Laurent i fé tèr la ? Oui. Kosa Laurent i fé tèr la ? Ben, tu vois, ben, c'est Nina. Nina, c'est une chanteuse. Une chanteuse malgache. Elle chante du salegy. Elle chante séga aussi, hein. Et elle me dit, Laurent, moi, j'aime la chanson seule. Et tout à l'heure, on va faire une surprise. On va chanter seul avec elle. Lé bon. Voilà pourquoi moin lé la. D'accord. Mé la, zot lé a dé la, hein, zot lé pa sèl, hein. Non. La, nou lé pa tousèl la. La, pa tousèl la. Tout sa demoun la. Hein. Par kont, la, dan la kuizine la, la, nou lé a dé. Ouais, la, nou lé a dé, ouais. Lé bon. Ouais. A troi, néna. A troi osi. Adja, Adja, Adja. Adja. Oui, je suis là. Oui. Donc, on va se mettre dans le marmite d'abord, là, maintenant. D'accord. Tu vas faire revenir le porc, là ? Ouais, déjà, on y va ? D'accord. On y va, allez, on y va. Lo marmit lé sho, la, hein ? Oui, oui. Sa va bien, non ? Hein ? Hein, ou koné poi de tèr de Madagascar, de Tananarive, hein ? Non. Hein, i pous rienk laba, sa. Sa fé avèk la viann, alor ? Ben, avèk la viann, avèk la viann por, hein. La, i fé revenir la viann por, hein. Et c'est là. Donc, avèk rien dedan, pa de sèl, pa de poiv. Pas de sel pour l'instant d'abord. Pour l'instant, il n'y a pas rien. Là, tu sales. Hein ? Là, tu sales. Ouais. Ben oui, tu sales. Je vais laisser. Hein ? Comme ça. Voilà, un petit peu comme ça. Voilà. C'est pour rendre plus son eau. Ah. Bah, le sel, ça fait... D'accord. Oui, oui, c'est le sel, c'est... Non, mais par contre, le sel à l'intérieur de quelqu'un, c'est rétention d'eau, hein. Ouais. Quand tu manges trop de sel, oui, oui, c'est vrai. C'est rétention d'eau, ouais. Hein, et là, non. Et là, non, là, c'est pour faire ressortir l'eau. Voilà. Comme quoi, hein. T'as vu ça ? Viens voir, viens voir, viens voir. Fini, ou vé pa mi voir, ou con. Ah là là. Azala, comme dit bann malgash. Azala, azala. Ok. Ça, c'est quoi, ça ? C'est de l'ail. C'est de l'ail. C'est quoi ? Ail. Des ailes. Des ailes ? De l'ail, de l'ail. De l'ail, de l'ail, de l'ail. Azafady. L'ail. Après, Nina, c'est quoi ? Voilà. Non, mais c'est à la malgache. D'accord, ok. Ah ouais. Ah, non, mais je vois ça, moi, je découpe. Oui, faut mettre l'ail avant. Tu découpes, tu découpes. Ah oui, faut mettre l'ail avant, bien sûr. L'ail avant, oui, oui. Hein ? Les oignons. Avec gingembre. Gingembre aussi. Et ça, c'est au dernier. Ah, les oignons verts, là, c'est pour le dernier. C'est au dernier. Au dernier, alors, hein. Voilà. Ou yèm mèt la min dan zafèr kèl pa. Eh, ouais. Oté, ou la, la. Miam, miam, miam. Ah, oté. Hein, ou a shak foi néna in min i trèn la, la, sé Laurent. Sé son min. Ah, mais, eh, est-ce que c'est la main gagnante, alors ? Oui. Eh, ou la romarké, banna i fé pa parèy ke nou, hein. Ou la romarké, banna i fé pa parèy ke nou. Non. Ti mèt lo lay. Oui. É tomat. Tomat apré, hein. Tomat la mintnan. À ce stade-là, c'est un petit cari de la viande. In ti kari la viann koshon kréol, sa. Ben, non, à ce stade-là, oui, presque, hein. Donc, pas de curcuma, alors. Pas de curcuma. Pas de curcuma. Non, non, i pous pa Madagascar, sé pou sa. D'accord. Non, mais je pose la question. Si, si, ou koné ke on consomme à peu près 100 tonnes de curcuma à La Réunion, hein. Ah, tu vois, par an, hein. On est 20 %, c'est-à-dire 20 tonnes viennent de La Réunion, 80 tonnes viennent de Madagascar et de l'Inde. Enfin, en Asie, hein, généralement. Je sais que c'est beaucoup de Madagascar, ouais. Ouais, ouais, beaucoup de Madagascar. Donc, Madagascar, beaucoup de curcuma. Mais on a un bon curcuma, nous, hein, donc moi, je privilégie La Réunion, hein. Mais bien sûr, le nôtre est meilleur. Ah, oui. Attends, ou pèrmèt ke mi film un petit coup de cheville, s'il te plaît. Eh, on n'est pas chauvin, mais, hein. Ouais, voilà, exactement. Ou la vi sa, Laurent ? Eh, non, mais ça, c'est Lisa, les gars. Ouais. Oui. Là, tu déglaces. Tu déglaces avec de l'eau. Oui, avec de l'eau. Mais à Madagascar, on déglace seulement avec de l'eau. Oui. Il y a pas de chose pour déglacer avec. Non. Hein ? C'est avec de l'eau. Un petit rhum, un petit rhum. Non, non, mais ça, il chauffe, ça. Ah bon, il déglace pas avec le rhum. Le rhum 90 degrés. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. On ajoute, hein. On déglace avec de l'eau. Là, il déglace bien, là, hein. Là, c'est déglacé, là. Là, on déglace bien. Oui, là, on déglace bien. On déglace bien, hein. Et encore un petit peu de sel, au cas où. Voilà. C'est pour pas mettre de l'eau. Non, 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 eh, sa kréol, sa. Là, on est dans une cuisine malgache. Ah, d'accord. Malagasy. C'est ça. Malagasy. Donc, c'est la différence. C'est la différence. Il y a pas de curcuma. Ouais, oui. Hein ? Non, j'ai bien compris. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Le reste à suivre après. Oui. Ouais, ouais, ouais. Après, les goûts et les couleurs, enfin, les couleurs surtout, hein. Dans la cuisine malgache, c'est pas le même standard que chez nous. C'est un grand pays. C'est un grand pays. Donc, chaque région a sa particularité. Ah, mais bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Là, on est dans les hauts plateaux, on est du côté de Talanarivy. D'accord, moi, je connais pas Madagascar. Donc, là, tu m'apprends aussi des choses. Voilà, exactement. Hein, exactement. Mais bon, ou la vi sa ? Ah, moin lé bouche bée, parske la fason... Attends, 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 ou koné bouche bée an malgache, sa i vé dir koi ? La gro bouche, hein ? Ah. Ah. Non, bouche bée. Non, bouche kèl, sé in ti bouche. Bouche bée, sé in gro bouche. Ben, ti bouche. In ti bouche. Eh, ou la vi kosa li di amoin, li lé bouche bée. Li, bouche bée ? La bouche bée. Li na in gro bouche. Ah, mé li koné lang malgache, alor ? Mais c'est un gars ? Non, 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 on savait pas, on savait pas, nous, hein. Donc, ma aprann talèr la. Ou la aprann talèr la ? Ma aprann talèr la, sé pou sa li koné. Ah, d'accord. Mais ne dis plus bouche bée, hein. Koman i di alor ? Koman i di ? Koman i di ? Nina, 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 koman i di, Nina ? In gro bouche. Moin lé étoné. Moin lé étoné. Ou lé étoné. Voilà, ou lé étoné. Étoné ? C'est le cas. C'est le cas. C'est le cas. Voilà, mi lé c'est le cas. Alor, moin lé c'est le cas. Parske la fason la zot i fé sa, sé la pat malgache, tu vois, c'est autrement. Ouais, ouais. C'est autrement et curieux quand même, curieux de voir comment on... Et Nina, c'est quand même la base aussi pour un romazava aussi, non ? Oui, romazava, oui. C'est une base pour le romazava, hein, non ? Oui. Oui, donc on peut faire romazava aussi avec ça. Ouais, on peut faire du romazava avec ça aussi. Oui, on parle donc viande de bœuf, donc après avec brède mafane. On avait des brèdes aussi, nous, dans la cour, hein. Ouais, mais là, non, hein. Aujourd'hui, non, hein. Oui, parce que ça, on peut mélanger avec brède mafane, par contre. Ah ouais, d'accord. On fait romazava avec. Faire romazava avec. Avec viande de bœuf et aussi brède mafane. D'accord. Comment on dit le tripe de bœuf, là ? Ah, azot i di sa koman, sé trip de bœuf ? La tripe de bœuf ? Ouais. Ou koné pa, moin parl avèk in malbar, li manz pa bèf. Lé gradoub, sa mèm. Gradoub. Mé li koz avèk in malbar, malbar i manz pa bèf. Ah, bah oui, oui. Koman ou vé mi koné ? Gradoub. Ah, zot osi la, hein ? Lé bien, zot, hein ? Domann amoin koman i apèl la trip bèf. Qu'est-ce que j'en sais ? Ah oui, ah oui, le parcours est mal barré, mal barré. Eh, mal barré, hein. Mal barré, mal barré. Dis pas ça. Ouais, eh, mé i komans alé la, i komans alé, hein. Ah, sé la. É sé moin ki gout lo sèl a shak foi. Ah, sé ou ki gout lo sèl. Eh, la, sé mon plézir, la, sé mon plézir. Ouais, sa. Sé moin ki gout lo sèl. Non, sé pa ankor sa. Sé bon, sé... Voilà, là, on rajoute les petits pois, pois de terre. Pois de terre, voanjobory. Voilà. Allez, on y va. Hein, mé la, sa ou di sa, hein. Allez. Voilà. Eh, vu de loin, pass vit, on diré in pé in kasoulé, non ? Ouais, ouais, oui, oui. In ti kasoulé. Mais incroyable que ce truc-là, on trouve que à Tana. Oui, voilà. Ça, tu trouves pas ailleurs. Non. C'est incroyable. Parèy, Zak Tanta, oui. Ouais. Hein ? Il y a beaucoup de terroristes là-bas, hein ? Oui, ah ben oui, Zak Tanta. Et là, tu rajoutes un petit peu de l'eau parce qu'il faut faire cuire, hein. Ouais, ouais, faut faire cuire. Mais Nina, tu as fait cuire déjà le pois un petit peu avant. Oui, voilà. M'avais cuit le pois avant parce que sinon ça prend beaucoup de temps. Voilà, exactement comme on fait cuire les haricots ici. Pour tout à l'heure. Et toi, tu lui as rajouté de sel, hein ? Depuis tout à l'heure, tu rajoutes du sel. Ah, mais il faut, parce que là, tu lui as rajouté de sel, hein. Mais il faut du sel. Le salinateur, c'est lui, hein. Voilà, c'est ça. Là, c'est ça, hein. Et là, tu laisses cuire. Ok, je couvre un peu, donc, comme quoi, ça va bien cuire avec, voilà. En tout cas, c'est joli, hein. Je regarde avec un petit coup. On dirait cassoulet. Oui, on dirait cassoulet. Ouais, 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 ouais. Ça, c'est ce qu'on appelle viande bourrée au porc. Ah, d'accord. Voilà, ça veut dire que porc sauté au pois de terre. D'accord. Voilà. Eh, on va profiter pour faire un petit coucou à tous nos compatriotes de Madagascar. Hein, Nina ? Bah oui, bah en tout cas, un coucou à toutes les Malgaches à La Réunion et aussi, je n'oublie pas Madagascar. Voilà. Je souhaite à zot toutes une excellente soirée et surtout, é pa ankor week-end la. Non, pa ankor. C'est vrai, ça fait noir, mais pa ankor week-end. Ouais, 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 ouais. Oui. Et moi aussi. Et aussi, il y a une dame, i abit à Saint-Benoît, tout le temps, elle regarde Kanal Austral, tout le temps, elle me dit, Nina, fais-moi un coucou quand tu seras là-bas. D'accord. S'appelle Patricia. Je fais coucou, madame Patricia. Voilà. Voilà, je fais coucou aussi à toute ma famille, surtout ma fille à Toulouse maintenant, elle me regarde bientôt. Ah, la ville rose. Voilà, donc, et toutes mes enfants, toute ma fille, ma femme aussi surtout. Bien sûr. Donc, voilà, merci à vous toutes. D'accord, d'accord. Big up, Kanal Austral. Et comment tu pourrais dire un petit remerciement pour toutes les personnes à Madagascar qui nous regardent tous les jours, mais en malgache ? Zay mi malgache, ya, mankasitraka antsika rehetra rehetra, zay mijery an'ity fandaharana ato amin'ny cuisine Kanal Austral ty a. Mazotoa mijery fa nahandro masaka tompoko, mankasitraka. Bon appétit. Veloma, mankasitraka. Mazotoa homana e. Ok, ok, ok. Merci. Hein, misaotra. Misaotra betsaka. Merci. Alors Simone, tu as vu la cuisine de Tananarive ? Ah oui, hein. Hein ? Toi, tu es du Tuléar ? Moi, Tuléar. Ah bah, nous aussi, on fait ça. Ah ouais ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Et tu avais pas un petit coucou à dire en malgache à toutes les personnes de Tuléar, parce que tu viens de sortir d'un mois de vacances là-bas, là. Oui. Hein ? Tu peux dire un petit coucou à toutes ces personnes-là ? En malgache, en malgache. En malgache. En malgache. Bon. Au revoir. Richard. C'est pas malgache, ça, Richard, hein ? Oui. Oh, tu vois, tous les gens que tu as rencontrés là-bas, les artistes que tu as rencontrés, qui sont passés chez nous dernièrement, hein, les personnes qui ont fait les émissions, avec l'arbre sacré, avec l'accordéoniste aussi, hein. Ouais, Jean-Claude, voilà. Ouais. Un petit coucou à tout le monde, en malgache seulement. Manakory aby nareo jiaby Madagascar any. Zahay La Réunion toy manao émission amin'ny Jean-Claude, Kanal Austral. Tout va bien ici. Ok, merci. Mélangé avec le français aussi. Oui, bien sûr, bien sûr. Bon, Simone, la prochaine fois, La prochaine fois, je parle en malgache. D'accord, lé bon. Allez, au revoir. Tout seul sans toi, j'ai le cœur triste. Alors, qu'est-ce qu'on mange de bon ici ? É ou la manz koi ? Rienk du poulet ? Non, il y a du poulet. Ouais. Il y a porc pois de terre. Ouais. La morue, mang. Voilà. É chouchou. Voilà. Néna ke le ti morso tang, ou la pa mèt su koté ? Non, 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 mèt pa, mèt pa. Ah, ou pa tro tang, ou ? Ah si, ah si, moin manz tang, moin, té, moin kréol, moin. Mé la, i fo bonpé. La, i fo bonpé, donk. Pran in ti morso. Non, non, mi lès kan ma bèl-sèr fine mèt su son pla, mi pran in morso dan son pla laba. Fo pa le vider de manièr. Lé bon, hein. Oui. Hein, Valérie, c'est à toi, hein, c'est à toi, hein. Voilà. Ça, c'est le civet tang, hein. Allez. Vas-y. Ben, c'est moi ça, madame. Mé sé pou sa mi di aou. Oh, bien ça, merci, merci. Mi lès pou lé zot. Ça va, ça fait sèr. Bon, Christelle, lé bon, la, kosa ou la manzé, ou la, pou linstan, pa ankor ? Ben, pour l'instant, on n'a pas encore fini, hein. D'accord, alors. Je suis la queue, hein. Ou suiv la ké. Oui. Mé bon, ben, bon, nou artrouv la proshèn foi, alor. La prochaine fois. Hein ? Avec, aujourd'hui, il y avait beaucoup de plats, hein. Ou manz pa tan, ou non ? Non. Moi non plus. Bah, margoz amèr i suiv la rasine. Voilà. Donk, moin, mi manz pa tan, ou manz pa tan. Non, oui, voilà. Lé pa forséman éréditèr, mé bon. Oui. Lé bon, alor, ok. Donc, voilà. Bon, nou artrouv la proshèn foi. À la prochaine fois. Dans une nouvelle émission, non ? Dans une nouvelle émission, bien sûr, à Kanal Austral. Bassin Labou. Bassin. Lé bon. Allez, Christelle, nou artrouv. Nou artrouv.